Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Екатерина Фомина сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑрччен ӗлкӗрмелле. Шупашкарти вуншар адреспа тӗп юсав пырать. Штраф пухма мар ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстерме пулӑшмалла. Обществӑлла хастарсем видео тата фотофиксаци камерисемпе кӑсӑкланчӗҫ. Юрӑпа ирттернӗ пурнӑҫне наци библиотекинче Анисим Асламас ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитнине халалласа асӑну каҫӗ иртрӗ. Вӗсем тимлӗ пулнипе ҫулӑм алхасман. Ҫӗмӗрле районӗнче вӑрмана пушартан сыхлакансем тупӑшрӗҫ. Республикӑри ӗҫ укҫи парӑмӗ 101 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев пӗлтерчӗ. Йывӑрлӑхсем экономика тӗлӗшӗнчен йӗркеллӗ пӗрлешӳсенче те, панкрута тухма пуҫланисенче те пур. Тӗп парӑм, паллах, хупӑнас патне ҫитнӗ предприятисенче – 92 миллион тенкӗ. Канашлура Чувашавтотранса пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Паянхи куна унта ӗҫлекенсене 38 миллион тенкӗ тӳлесе татман. Аса илтеретӗп, панкрута тухнӑ предприяти валли республикӑн резерв фондӗнчен унччен 62 миллион тенкӗ уйӑрнӑччӗ. Ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каланӑ тӑрӑх, юлнӑ парӑма ҫак уйӑхра пурлӑха сутса саплаштарма палӑртнӑ. Анчах та хулаҫум Ҫӗнӗ Сала, Куславккапа Вӑрмарти автостанцисене хальлӗхе сутайман. Чӑвашавтотранс пурлӑхне пӗтӗмӗшле 900 миллион тенкӗлӗх хаклаҫҫӗ. Ӗҫ укҫине тӳлесе татас тесе автобуссене, тӗрлӗ хатӗре, административлӑ ҫуртсене сутмалла. Министерствӑн тӗллевӗ ҫак пурлӑха туянакансене тупасси. Чӑваш правительствинче ку ыйтӑва асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен 101 миллион тенкӗ парӑмран 88-шне тӳлесе татма палӑртаҫҫӗ. Тӗп хулара ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн ҫуртсене тӗпрен юсаҫҫӗ. Мускав районӗнче, сӑмахран, хальхи вӑхӑтра 11 адреспа ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗнче ӑшӑ тытӑмне улӑштараҫҫӗ. Ӗҫ-пуҫ еплерех пынипе паллашас тесе вырӑнти администрацире, управляющи компанире, нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсакан республикӑри фондра ӗҫлекенсемпе пӗрле журналистсем те ҫула тухрӗҫ. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Константин Иванов, Павлов Мичман, Горький, Эльгер урамӗсенчи хӑш-пӗр ҫурта тӗпрен юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Кӑҫалхи программӑна лекнисенче ятарлӑ фонда укҫа куҫарасси вӑтамран 86 90 процентпа танлашать. Сивӗ тата ӑшӑ, шыв тытӑмне, канализаци, электричество, ҫурт тӑррине улӑштараҫҫӗ кунта. Иванов урамӗнчи 78-мӗш ҫурта, сӑмахран, 63-мӗш ҫулта тунӑ. Унтанпа пӗрре те тӗпрен юсаман. Ҫам пек ҫиелти мӗнле ятлӑ-ха ул ҫав ремонта тунӑ подъездсенче. Сӑрланӑ штукатуркӑсем. Так ним темен туман уже миҫе ҫул. Утӑ уйӑхӗнче пуҫланӑ юсав тепӗр икерне тӑсӑлмалла. Мӗнпур ӗҫӗн пӗтӗмӗшле хакӗ 2 миллион та 900 пин тенкӗ. Чӑрмавсем ҫук. Путвалта ҫеҫ кӑшт йывӑрлӑх сиксе тухнӑ. Подрядчик палӑртнӑ тӑрӑх, хваттер хуҫисем юсав шӑв-шавсӑр пулманнине ӑнланса йышӑннӑ, килне кӗртменни те пулман. Сӑмах май, строительсемпе хваттер хуҫисем пӗр чӗлхе тупайманнипе пӗлтӗр Граждан урамӗнчи пӗр ҫуртра юсава 10 кун кая юлса туса пӗтернӗ. Хӗрӳ ӗҫ пыракан тепӗр пӳрт те ҫак урамрах вырнаҫнӑ. 98-мӗш ҫуртра 24 хваттер. Кунти ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчех вӗҫлемелле пулнӑ. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула халӗ те шӑв-шав лӑпланман кунта. Ҫурт путвалӗнче ӑшӑ тытӑмне улӑштарасси малалла пырать. Штаб пӗтнӗ кунта он весь пӗтӗм металл палсама туса пӗтернӗ он. Ӑшши та кунта пулман та вӗсен. Вот халь ӑшӑ туса парасшӑн вӗсене. Разводка тапӑр, нижний разводка, батарейсем ҫакапӑр. Кунта сыня тапӑрсене веҫ пурин те. Подрядчик тепӗр эрнерен ӗҫе вӗҫлеме шантарать, анчах та палӑртнинчен кая юлнишӗн пени тӳлеме тивӗ. Ҫавӑнпа та бригадӑсене кӑшт васкатсан аван пулмаллине аса илтерчӗ Мускав район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров. Ҫавӑн пекех темле кая юлсан та ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑрччен ӗлкӗрмеллине каларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев. Улатӑр районӗнчи Первомайски поселокӗнче васкавлӑ пулӑшу машинин водительне персе вӗлерни пирки пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫ тӗлӗшпе приговор кӑларнӑ. Ку пӑтӑрмах кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче пулнӑ. Следовательсем тӗпчесе пӗлнӗ тӑрӑх 57-ри арҫынна ӑнсӑртран вӗлернӗ. Ӳсӗр ял ҫынни подстанци фельдшерне пересшӗн пулнӑ. Ҫын вӗлерекенӗн шӑллӗпе медицина ӗҫченӗ хушшинче час-часах хирӗҫӳ тухнӑ. Пиччӗшӗ ӗҫ-пуҫа вӗҫне ҫитерме шутланӑ. Кӑрлач уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче каҫхи каҫхине килӗнчен сунара ҫӳремелли пӑшал илсе тухса медицина учрежденине ҫул тытнӑ. Ҫурт патне ҫитсен алӑкран шакканӑ. Алӑк уҫӑлсан арҫын кӗлеткине курнӑ та ҫак ҫын фельдшер пулнинче пӗртте иккӗленмесӗр пӑшалтан пенӗ. Вӑл вара васкавлӑ пулӑшу машинин водителӗ пулнӑ. Вырӑна чупса ҫитнӗ ял ҫыннисем хурахран пӑшалне туртса илнӗ, хӑйне вара полицие тыттарса янӑ. Улатӑр районӗнчи Первомайск поселокӗнче пурӑнакан 40 ҫулхи арҫын тӗлӗшпе приговор палӑртнӑ. Ниҫта та ӗҫлемен арҫынна ҫынна вӗлернӗшӗн айӑпланӑ. Тӑхӑр ҫуллӑха колоние ӑсатнӑ. Вӑл айӑплӑ пулнине экспертизсем ирттерсе те палӑртнӑ, хӑйӗнчен тата ытти ҫынсенчен ыйтса пӗлсе те ҫирӗплетнӗ. Психиатри экспертизи те ҫак асӑннӑ ҫыннӑн ӑс-тӑнӗ йӗркеллӗ пулнине кӑтартса панӑ. Ҫул-йӗр патшалӑх инспекцийӗ видеокамерӑсем хӑш тӗлте пулнине кӑтартакан карта хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ сервис хальлӗхе тест мелӗпе ӗҫлет. Ҫав хушӑрах инспекцин Чӑваш Енри управленийӗ хӑйӗн сайтӗнче те стационарлӑ тата куҫса ҫӳрекен фото-видео хатӗрсем ӑҫта пулнине пӗлтерет. Ҫакӑ радарсем сӑнакан вырӑнсене уҫса панипе пӗрлех аварисенчен сыхланма пулӑшасса палӑртаҫҫӗ ведомствӑра. Маларах Владимир Путин камерӑсене пытармалла маррине асӑрхаттарнӑ, вӗсен ҫул ҫинчи инкексене чакарма, ҫынсен пурнӑҫне упрама пулӑшмалла тенӗ президент. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ халӑх фрончӗн хастарӗсемпе Шупашкартан Канаша ҫитсе фото-видео хатӗрӗсене сайтра палӑртнӑ ҫӗртех вырнаҫтарнипе тата камерӑсем мӗнле майпа аварисенчен сыхланма пулӑшнипе кӑсӑкланчӗ. Штраф пухма мар, водительсене ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнма хӑнӑхтармалла. Чӑваш Енре 170 стационарлӑ тата куҫса ҫӳрекен 36 комплекс. Ӑҫта, миҫе тата мӗнле камера ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва асӑрхаса тӑнине халӗ кирек кам та пӗлме пултарать. Интернетра хыпарлани ҫеҫ ҫителӗксӗр пулнине палӑртаҫҫӗ водительсемпе халӑх фрончӗн хастарӗсем. Ҫул ҫинче ятарлӑ паллӑсем пулмалла. Сӑмахран, Кӳкеҫ поселокӗ, Ҫӗрпӳ тата Канаш хулисем патӗнче фото-видео ӳкернине пӗлтермен. Ҫак вырӑнта мӗнле ҫитмеллех? Хӑвӑртлӑх ӳкермелли камери лартнӑ, анчах та ҫакна ҫул паллисемпе палӑртман. Ҫавӑнпа та водительсем ҫак паллӑна пӑхӑнмасӑр, асӑрхамасӑр хӑвӑртлӑхне хӑпартса иртсе кайма пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек вырӑнсене патшалӑх нормисене пӑхӑнса, саккӑрта 23 норма пӑхӑнса ҫул паллисем лартмалла. Ҫак паллӑсене, паллах, аварисене чакарма паллӑ тумалла. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх патшалӑх инспекцийӗнчи аслӑ инспектор Дмитрий Скворцов ӑнлантарнӑ тӑрӑх, фото тата видео ӳкернине ҫирӗплетекен паллӑна пур ҫӗрте вырнаҫтармасан та юрать. Стационарлӑ камерӑсем пулсан саккӑр 23 паллӑна асӑрхаттаракан, чаракан тата ятарлӑ хушусене пӗлтерекен паллӑсемпе, ҫавӑн пекех светофорсемпе пӗрле усӑ кураҫҫӗ. Унӑн сӑмахӗпе, куҫса ҫӳрекен комплекс пулни ҫинчен вара водительсене пӗлтермеллине патшалӑх нормисенче нимӗн те ҫырман. Канаш районӗнчи Анат Сурӑм ҫывӑхӗнче шӑпах мобильлӗ радар вырнаҫтарнӑ. Ку 151 федераци ҫулӗн 23 24-мӗш ҫухрӑмӗ. Ҫак вырӑн уйрӑмах хӑрушӑ, ӑна пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртаҫҫӗ халӑх фрончӗн хастарӗсем. Маршрутка водителӗсем пассажирсене ҫул айккинчех антарса хӑвараҫҫӗ. Ял ҫыннисем юраман тӗлте ҫул урлӑ каҫаҫҫӗ. Анат Сурӑмсем ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнине хӑйсем те ӑнланаҫҫӗ. Анчах чарӑну чылай аякра вырнаҫнӑ. Ҫулла унта ӳркенмесӗр сукмакпа утса ҫитеен пулсан, йӗпе-сапара тата юр ҫуса лартсан машин йышлӑ чупакан ҫулпах кайма тивет. Куҫса ҫӳрекен камера лартнипе анчах мар, урӑх ӗҫсем те шутласа тупмалла тесе шутлатпӑр. Ҫак лару-тӑрӑва пӗтӗм енчен, ГИБДД енчен те халӑх, ял администраци, район администраци пӗрле ларса ӗҫлемелле те пӗр йышӑну тумалла. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре фото-видеокамерӑсене патшалӑх предприятийӗ Чувашупрдор ҫеҫ вырнаҫтарать. Хатӗрсене ӑҫта лартмаллине ГИБДД пӗлтерсе тӑрать. Дмитрий Скворцов аслӑ инспектор каланӑ тӑрӑх, пӗр тӗлте ҫын вилнӗ е аманнӑ икӗ авари пулсан управленире ҫак вырӑна хӑрушӑ тесе палӑртаҫҫӗ. Шӑпах унта ҫул ҫинчи йӗркесене пӑснине ӳкерсе илекен куҫса ҫӳрекен радарсем вырнаҫтараҫҫӗ. Республикӑра ун пек алла яхӑн хӑрушӑ лаптӑка шута илнӗ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем хӑвӑртлӑха виҫекен камерӑсем лартни кӑна ыйтӑва татса паманнине палӑртаҫҫӗ. Аварисен шутне чакарас тесен кашни вырӑна тӗпчемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов. Ҫитес ҫул тӗп хулара тепӗр икӗ ача сачӗ тума пуҫламалла. Шкул ҫулне ҫитменнисен ҫурчӗсем Алькеш поселокӗнче тата Благовещенски микрорайонта пулӗҫ. Асӑннӑ районсенче ача сачӗсем уҫма хула ҫыннисем влаҫсенчен пӗрре мар ыйтнӑ. Благовещенскинче, сӑмахран, паянхи кун ҫакнашкал пӗр учреждени те ҫук. Алькеш поселокӗнче вӑл пур, анчах та унта ача-пӑча валли вырӑн ҫителӗксӗр. Тӗп хула администрацинче ирттернӗ ларура халӗ ҫуртсене хӑпартма ҫӗр лаптӑкӗ шырани ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Вырӑнсене палӑртсан вӗсене халӑхпа сӳтсе явса ҫирӗплетӗҫ, ача сачӗсен проекчӗсене хатӗрлӗҫ. Халӗ реклама, ун хыҫҫӑн Анисим Асламас пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ пирки каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑн пекех вӑрмансене пушартан сыхлакансен ӑмӑртӑвне ҫитсе курӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф». Ваши лучшие воспоминания. Чебоксары, не упусти грандиозную распродажу. Куртки из коллекции прошлого сезона всего за полцены от 1480 рублей. Ветровки от 1000. У нас в Ермаке. Проспект Максима Горького, 49. С 12 по 16 августа в нашем городе рыба Камчатки. Изысканные морские деликатесы натурального копчения. Белорыбица, чавыча, палтус, кита и, конечно же, красная икра. Всю продукцию от рыбы Камчатки можно приобрести в МТВ-центре. Проспект Ивана Яковлева, 4Б, пятый этаж. С 12 по 16 августа. Главбух собирает друзей на пикник. Первый бухгалтерский журнал отмечает свое 25-летие и устраивает большой праздник. 18 августа в парке Амазония вас ждут семейные мастер-классы, подарки и конкурсы. Приходите с семьей. Шупашкар пилӗк ҫураллӑ ҫул тултарнине халалланӑ ӗҫ-пуҫ кашни кун тенӗ пекех иртет. Сӑмахран, вырсарни кун хула ҫыннисем чӑваш халӑхӗн тараватлӑхӗпе киленчӗҫ. Суту-илӳ центрӗ ҫывӑхӗнчи лапамра Аван ятлӑ уяв йӗркеленӗ. Наци ҫи-пуҫӗ тӑхӑннӑ хӗрсем хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Уяв ячӗпе саламласа тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа хутшӑнма йыхравларӗҫ. Ачасем валли викторинӑсем, вӑйӑсем, ӑсталӑх урокӗсем иртрӗҫ. Сцена ҫинче вара чӑваш эстрада юрӑҫисем пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Юнашарах халӑх театрӗ чӑвашсен йӑли-йӗркипе паллаштарчӗ. Кӑтартатпӑр сӑрасем мӗнле вӗретнӗ, ӗлӗкхи хӑйӗн йӑли пур вӗт-ха сӑра вӗретмелли. Вот пирӗн театр ӗнтӗ вӑл ҫав йӑласене кашни уява хисеплесе тунӑ йӑлисене кӑтартас кӑмӑллӑ-ха ӗнтӗ эпир. Ҫакӑнта пир шуратнине ӗнтӗ куртӑр-ха ӗнтӗ эсир тата. Мӗнле пуҫтарса ҫӳреҫҫӗ, мӗнле ташланӑ, мӗнле тата ӗнтӗ сӑра ӗҫеҫҫӗ. Сӑрана пачах тытса йӑлт ӗҫсе ямалла мар вӗт-ха ӗнтӗ. Чӑваш хӗрарӑмӗ ҫав тери сӑпайлӑ, питӗ йӗркеллӗ ҫав пек тытса, аванмарланса, кӑшт-пӑртак вӑтаннӑ пеккисем туса ӗнтӗ. Ҫав пек вот чӑваш ӗлӗкхи йӑлисене питӗ кӑтартас кӑмӑллӑ. Юрӑ-ташӑ, вӑйӑ-кулӑ мӗн каҫченех янрарӗ. Курма килекенсем асӑнмалӑх артистсемпе сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Хула ҫуралнӑ кунне халалланӑ программа пуян. Ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшчен пуҫласа 24-мӗшчен парксемпе скверсенче кашни микрорайонта тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, уяв кашни ҫынна савӑк кӑмӑл парнелемелле, ҫавна май ҫӗнӗ проектсем, сӗнӳсем кирлӗ. Кун пирки вӑл хула администрацийӗн ертӳҫипе тата Министрсен Кабинечӗн председателӗпе сӳтсе яврӗ. Уяв кунӗ Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта ача сачӗ, Волжский микрорайонта шкул хута каймалла. Ҫурла уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗччен хулари ҫулсене Хӑрушсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем программӑпа йӗркене кӗртмелле. Чӑвашсен паллӑ композиторӗ Анисим Асламас ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитрӗ. Музыка классикне халалласа наци библиотекинче асӑну каҫӗ иртрӗ. Юрӑпа ирттертӗм пурнӑҫа, тенӗ хӑй пирки Анисим Асламас. Етӗрне районӗнчи Вӑрманкас Асламасра кун ҫути курнӑ чӑваш ачи пӗчӗкренех тӑван халӑхӑн культура пуянлӑхне ӑша хывса ӳснӗ. Вӑл вӑхӑтра ялсенче юрра-ташша вӗренесси йывӑр пулман. Кашни килте тенӗ пекех каҫсерен улах ларнӑ, урам тулли ҫамрӑк вӑййа тухнӑ. Ҫак пуянлӑха профессиллӗ шайра тата ытларах аталантарас шухӑшлӑ Анисим Васильев 13 ҫула ҫитсен Шупашкарти музыка училищине вӗренме кӗнӗ. Тепӗр тӑватӑ ҫултан вӑрҫӑ тухнӑ. 1945-мӗшӗнче кӑкӑр тулли орден медальлӗ салтак Киев консерваторине вӗренме кӗнӗ. Ӑна пӗтерсен 1955 ҫулта Мускав консерваторине те ҫитнӗ. Тӗлӗнмелле пуян пӗлӳпе тӑван тӑрӑха таврӑнсан чӑвашсен профессиллӗ музыкине никӗслекенсемпе тан ҫанӑ тавӑрсах тӗрлӗ хайлав кӗвӗлеме пуҫланӑ. Анисим Васильевич инструментпа каламалли жанрсемпе пысӑк хайлавсем ҫырнӑ, чӑвашла оперӑсем, хорсем валли янравлӑ музыка хайланӑ. Хорпала питӗ нумай юрланӑ, уйрӑмах тупата юррине питӗ хӑватлӑччӗ. Ют ҫӗре кайсассӑн та питӗ йышӑнатчӗҫ. Тӗлӗнсе хытса кайчӗҫ, ҫавӑн пек ҫырма та пултарать тесе. Радиора эпир ун юрӑсене яланах активлӑ усӑ куратпӑр. Радио итлекенсем питӗ юратаҫҫӗ ун юррисене. Халӗ те? Халӗ те юратаҫҫӗ. Уйрӑмах Надя юррине питӗ мухтанатпӑр эпир Асламаспала. Анисим Васильевич ҫут тӗнчерен 2000-мӗш ҫулта уйрӑлса кайнӑ. Асӑну каҫне пухӑннисем вӑл чӑваш музыкин никӗслевҫисенчен пӗри пулнине палӑртрӗҫ. Тӗлпулӑва композиторӑн пултарулӑхне тивӗҫлипе хаклама пӗлекенсем йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Тӑванӗсем те ҫемйисемпех килнӗ, пурте хӗпӗртесе калаҫрӗҫ. Эпӗ питӗ савӑнап, ман ҫавӑн пек кукки пулнӑшӑн. Вӑл пӗчӗкрен эп ӑна лайӑх астӑватӑп. Час-часах хӑнана калаҫуре пӗрчӗ Анисим Васильевич патне. Вӑл постоянно ӗҫлетчӗ, питӗ вӑйлӑ. Эпир савӑнсах итлетпӗрччӗ ун юррисене. Вот. Чӗвӗл-чӗкеҫсем, аякран курӑнать шурӑ шупӑр. Вот чӑваш юррисем ҫавашкал. Асламаса чӑвашлӑх туртӑмӗ пултарулӑхра пулӑшса кӑна пынӑ. Пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе туслаштарса ҫитӗнӳсем патне илсе пынӑ. Музыка асамлӑхӗпе вӑл ҫынсене тыткӑнлама пӗлнӗ. Эпир пурӑннӑ пӗр ҫуртра, Ленин проспекчӗпе 38-мӗш ҫурт, пӗр подъездра пурӑннӑ. Эпир тӑваттӑмӗш хутра пурӑннӑ. Анисим Васильевич хӑйӗн ҫемйипе пӗрремӗш хутра. Вӗсен ачисемпе вылянӑ пӗрле кил картишӗнче чупнӑ, ҫӳренӗ, велосипедпа ҫӳренӗ тата ыттисем те. Но Анисим Васильевич мана тебе туслӑ пулнӑ, ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗп. Вӑл темиҫе юрӑ хывнӑ унӑн сӑввисемпе. Анчах эпир те кӑштах ҫав музыка сывлӑшне мӗн туйса илме пултарнӑ. Анисим Васильевичӑн пӳлӗмӗ унта рояль тӑратчӗ. Вара вӑл рояль патне пырсассӑн тӗрлӗ кӗвӗсене шырама пуҫласассӑн хӑйӗн музыка хайлавӗсем валли вара ҫулла уйрӑма кӗнӗ кантӑкӗ уҫӑ, музыка янӑрать, пире итлемелле, эпир выляма пӑрахса вара кантӑк патне пырса итлеттӗмӗрччӗ. Тӗрлӗ оркестр валли пысӑк калӑплӑ хайлавсем ҫырнӑ композиторӑн ачисемпе мӑнукӗсем те музыка сывлӑшӗпех ӳснӗ. Мӑшӑрӗ юрӑҫ пулнӑ. Алексей ывӑлӗ вара дирижер-пианист икӗ ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Асӑну каҫне музыка вӗрентекенӗнче тӑрӑшакан Татьяна хӗрӗ тата Чехире ӗҫлесе пурӑнакан мӑнукӗсем илемлетрӗҫ. Аякра пулсан та тӑван кӗвӗ-ҫемӗ картинчен тухмасӑр хальхи музыка шыравӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Республикӑпа пӗрлех Европа искусствине пуянлатакан йӑхӑн ҫитӗнӗвӗсем малашне те пысӑклансах пырӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин. Кам ӑстарах, ҫивӗчрех, вӑйлӑрах. Ҫӗмӗрле районӗнче Чӑваш Енри вӑрман хуҫалӑхӗсенчи пушара хирӗҫ кӗрешекенсен тупӑшӑвӗ иртрӗ. Ку вӑл Раҫҫейри конкурсӑн регионти тапхӑрӗ пулчӗ. Леонид Петров корреспондент тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Ӑмӑртӑва пурӗ 19 ҫын хутшӑнчӗ. Пухӑннисене республикӑн ҫут ҫанталӑк тата экологи министрӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Николай Косулин, район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Лев Рафинов саламларӗҫ. Ҫакнашкал конкурс пиллӗкмӗш хут иртрӗ. Ӑна вӑрман пушарне хирӗҫ кӗрешекенсен ӑсталӑхне ӳстерес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Тупӑшӑва хутшӑнакансен 21 ҫултан аслӑрах пулмалла. Ӗҫ стажӗ виҫӗ ҫултан кая мар. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗ конкурсӑн тӗп лаптӑкӗ ахальтен мар пулнӑ. Кунти вӑрман хуҫалӑхӗ чи пысӑккисенчен пӗри. Вӑл 100 000 гектар йышӑнать. Телее, иртнӗ вунӑ ҫулта кунта пӗр пушар та пулман. Икӗ административный район пирӗнте. Пӑрачкав районӗ еще. Вот вӑрманта загорание эпир яман ӗнтӗ малалла ҫунма пуҫламан, нимле загорание та пулман. Ҫав только колхоз вӑрман колхоз ҫӗрӗсенче чӗртсе анисем пулнӑ. Вӗсене сӳнтерме эпир вара ҫӳренӗ хамӑр работниксемпе. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсен ӑсталӑхне теорире тата практикӑра кӑтартрӗҫ. Конкурсантсен 40 ыйтӑва хуравлама тиврӗ. Унтан пушарнӑйсем эстафетӑра тупӑшрӗҫ. Ҫак профессире тӑрӑшакансен хытӑ чупма, ҫулӑм сӳнтермелли хатӗрсемпе лайӑх усӑ курма пӗлмелле. Эстафетӑра тӗрлӗ хӑнӑхтару кӗртнӗ. Вӑл шутра мишене тӗл персе ҫулӑма сӳнтересси. Программӑра ҫавӑн пекех чӑрмавсемпе чупасси, турник ҫинче туртӑнасси, кӗленчесене шыв вӑйӗпе инҫетрен персе ӳкересси тата ытти те пулчӗ. Хӑнӑхтарусем ҫулран-ҫул йывӑрланса пынине палӑртрӗҫ ӑмӑртакансем. Эстафета йывӑртара отжимани хыҫҫӑн сывлӑш пӳлӗнсе ларать. Ран подтягивание тума йывӑртара. Норма тӑрӑх миҫе хут туртӑнмалла? Хӑвӑр мӗн чухлӗ пултартӑр? Норма тӑрӑх саккӑр пултартӑмӑр. Отжимани 20, 20 турӑмӑр, тем пекех. Норма, норма выполнять турӑмӑр. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх, виҫҫӗмӗшпе иккӗмӗш вырӑнсене Ҫӗрпӳ районӗнчи Опытный вӑрман хуҫалӑхӗн пуҫлӑхӗ Александр Егоров тата Канаш вӑрман хуҫалӑхӗн ертӳҫи Дмитрий Рипанов йышӑнчӗҫ. Иккӗмӗш хутчен эпир пӗлтӗр кунта хутшӑнса кӑҫал тепӗр иккӗмӗш хутчен пулать ӗнтӗ, пур пӗрле ӗнтӗ. Ну, пирӗн те халь кунта пулсан ӗнтӗ пирӗнчен те салтакра мӗнле пулни пулсан ӗнтӗ ҫак Сам йывӑрӗнче кунта йывӑр нимпе те пулмалла мар, сам ӗнтӗ йывӑртараххинче подтягивание сам ҫавӑн йывӑртараххинче. Так ыттисем те элементарный япаласем. Ҫӗнтерӳҫӗ вара Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакан Виталий Вдовин пулчӗ. Мала тухнисене Хисеп хучӗсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов. Маллӑ ҫанталӑк ҫинчен тата реклама, ун хыҫҫӑн сире ирхи тӗпеле йыхравлатпӑр. Марина Карягина патӗнче хӑнара республикӑри тутарсен наципе культура автономийӗн ертӳҫи Фарид Гибатдинов тата Комсомольски районӗнчи Урмаелти Тамчи ушкӑн ертӳҫи Ильдус Шайдуллин. Чипер юлӑр.